¡Dale que tenemos hambre! Mirá la parrilla, boludo. Dale, sacalo. Bueno, ¿quién llegó al mundo? Fue. ¡Se cocinaron! Yo traje... Mirá que hijo de mirá. Vos querías apurarte, mirá. ¿Qué pasó? No, empezó ahí. Fue muy copado. No, vos te quedaron piola, boludo. No, está cocido, mirá, si no está cocido ese boludo, pero guarda que... Se explotó.